Le soleil faisait trembler l'air au-dessus du désert, comme si la terre elle-même respirait trop fort. La lumière n'éclairait pas, elle écrasait. À perte de vue, des pierres pâles, des buissons secs, des creux où la poussière s'accrochait comme une vieille rancune. Le cow-boy avançait lentement, sans se presser, économisant son souffle comme on économise une balle. Son cheval portait la fatigue avec une patience muette. Il revenait d'un long détour, le genre de chemin qu'on choisit quand on n'a plus envie de croiser personne. Dans ces terres, on apprenait vite qu'un homme pouvait mourir pour une parole ou pour un regard. Il la vit d'abord comme une ombre mal posée dans le paysage, un morceau d'horizon qui ne collait pas, une silhouette droite, trop droite, pour quelqu'un qui marche depuis longtemps. Le cow-boy ralentit, la main près de son étui, non par désir de tirer, mais parce que l'habitude de vivre en vigilance était devenue une seconde peau. Le vent portait une odeur légère, métallique, presque imperceptible. Il ne fallut pas longtemps pour comprendre du sang. Pas beaucoup dans l'air, mais assez pour qu'un homme qui a déjà vu des blessures n'ignore pas le signal. Quand il se rapprocha, il distingua son visage. Peau brûlée par le soleil, cheveux sombres ramenés en arrière, et des yeux qui ne demandaient rien. Une Apache woman, pensa-t-il, sans certitude, mais avec ce respect instinctif que la frontière enseignait. Ce qui le frappa le plus n'était pas sa tenue, ni la poussière sur ses bras, ni même la trace rouge qui coulait le long de sa cuisse. C'était sa manière de rester debout, comme si tomber n'était pas une option permise dans son monde. Elle le fixa sans bouger. Sa respiration était courte, contrôlée, sa mâchoire, serrée à en faire blanchir les dents. « Ne regarde pas, cowboy, » dit-elle d'une voix basse, presque cassée, mais claire. « J'ai mal. » Le cow-boy cligna des yeux. Il n'avait pas encore parlé, pas encore demandé d'où elle venait ou ce qui s'était passé. Et pourtant elle savait déjà ce qu'un homme comme lui ferait. Observer, juger, mesurer la faiblesse. Elle voulait l'empêcher de voir ce qui pouvait la trahir. « Je regarde où je marche, » répondit-il simplement, sans ironie. « Je ne veux pas te faire de mal. » Elle eut un léger rire sans joie, une expiration qui ressemblait à une punition. « Tu ne peux pas m'en faire plus. » Il remarqua alors, au bas de sa robe déchirée, la couleur sombre qui s'étendait. La blessure n'était pas une simple éraflure. Elle avait dû être touchée par une lame, ou une balle qui avait frôlé sans traverser, assez pour ouvrir la chair et la laisser brûler. Malgré cela, elle tenait, la main posée contre sa jambe avec une pression ferme, comme si elle voulait enfermer la douleur à l'intérieur. Le cow-boy descendit de cheval lentement, sans geste brusque. Il laissa l'animal s'arrêter à quelques pas, puis fit un pas vers elle, paume ouverte. Elle recula d'un demi-pas, immédiatement, et son visage se durcit. « Je ne te touche pas, » dit-il. « Je veux juste savoir si tu peux marcher. » Elle soutint son regard. Ses yeux avaient cette dureté des gens qui n'ont pas été sauvés, qui ont dû apprendre à se sauver eux-mêmes. Elle hésita, puis hocha la tête. « Je marche. »« Vers où ?» Elle serra les lèvres. « Loin. » Ce fut tout. Pas de nom, pas d'histoire, rien à vendre, rien à mendier. Le cow-boy sentit une chose rare, l'envie de ne pas poser de questions, parce que dans ce désert, les questions étaient parfois plus dangereuses que les réponses. Il prit une gourde à sa selle et la tendit. Elle la fixa, comme si c'était un piège. Puis elle la saisit avec une prudence glaciale, but une gorgée, rendit la gourde sans un mot. Chaque mouvement lui coûtait. Il le voyait dans la tension de son cou, dans la manière dont ses épaules se verrouillaient, dans l'effort pour ne pas laisser la douleur remonter jusqu'au visage. Elle ne voulait pas qu'il lise sa faiblesse. Elle voulait rester entière, même en morceaux. « Tu saignes, » dit-il, parce qu'il n'y avait pas de raison de mentir. Elle regarda droit devant elle. « Je sais, tu vas t'épuiser. Je m'épuiserai plus tard. » Il observa l'horizon. Dans cette chaleur, les distances mentent. Mais il connaissait un point d'eau, pas très loin, une ancienne source à demi cachée par des roches. Si elle pouvait tenir jusque-là, il pourrait au moins nettoyer la plaie. Il n'aimait pas intervenir dans la vie des autres, et encore moins dans celle d'une femme qui portait la fierté comme une arme. Mais il savait aussi reconnaître la ligne entre la dignité et la mort. Et cette ligne, elle la frôlait. Il prit son cheval par la bride et marcha à côté d'elle, à une distance respectable, pas trop près, pas trop loin. Juste assez pour montrer qu'il ne la quitterait pas, mais assez pour qu'elle se sente encore libre. Ils avancèrent ainsi, deux silhouettes dans un désert indifférent. Le cow-boy écoutait le rythme de ses pas. Par moments, il entendait un souffle coupé, un infime tremblement. Elle se redressait aussitôt, comme si son corps l'avait trahi et qu'elle le punissait en continuant. Au bout d'un moment,
Elle s'arrêta net. Le cow-boy s'immobilisa aussi, sans un mot. Elle tourna légèrement la tête, pas assez pour le regarder vraiment. « Si tu vois la blessure, tu verras ce que je refuse d'être, » murmura-t-elle. Le cow-boy ne répondit pas tout de suite. Il comprit, d'une façon simple, qu'elle ne parlait pas seulement de sang, elle parlait de ce que le monde avait fait d'elle. Elle parlait de l'instant où une femme devient une proie dans les yeux des autres. Elle parlait d'une règle ancienne, ne pas offrir sa faiblesse comme une porte ouverte. « Je ne suis pas venu pour regarder, » dit-il enfin. « Je suis venu pour continuer à vivre. Et si tu marches, je marche. » Elle resta silencieuse. Puis, elle reprit sa route. La chaleur augmenta encore. Le ciel semblait plus proche, comme s'il voulait avaler la terre. Le cow-boy vit ses doigts se crisper contre sa cuisse, puis se relâcher, puis se crisper encore. Un combat intérieur, constant, brutal. Elle ne gémissait pas. Elle ne jurait pas. Elle ne demandait rien. Son courage n'avait pas de mots. Il était là, dans l'obstination. Enfin, ils atteignirent les roches qui cachaient la source. L'eau n'était qu'un filet sombre, mais dans le désert, un filet pouvait être un miracle. Le cow-boy s'agenouilla, remplit un tissu, et s'approcha d'elle. Elle recula d'abord, par réflexe. Puis son regard vacilla une seconde, et il comprit qu'elle n'avait plus beaucoup de force pour se battre contre lui et contre son propre corps. « Je ne regarde pas, dit-il. Je te donne juste de l'eau pour nettoyer. Tu peux le faire toi-même. » Elle le fixa longuement, comme si elle pesait le danger d'accepter. Puis elle prit le tissu, s'éloigna de quelques pas derrière un rocher. Le cow-boy détourna la tête, respectant sa demande à la lettre. Il entendit le frottement du tissu, un souffle serré, un bruit humide. Puis un silence plus lourd que le désert. Quand elle revint, son visage avait pâli. Mais elle restait debout. « Merci, » dit-elle, comme si le mot lui coûtait autant que la marche. Le cow-boy hocha la tête. « On repart avant que le soleil tombe. » Elle acquiesça. Et au moment où ils reprirent la route, il comprit que ce n'était pas seulement une blessure qui l'accompagnait. C'était une promesse silencieuse, imposée par l'orgueil et par la survie. Ne pas tomber, pas devant lui, pas devant personne. Et surtout, ne jamais laisser le désert décider à sa place. La marche reprit sous un soleil plus bas, mais non moins cruel. La lumière avait changé de couleur, tirant vers l'ocre et l'or sale, comme si le désert préparait déjà la nuit sans offrir le moindre répit. Chaque pas soulevait un nuage de poussière fine qui collait à la peau, s'infiltrait dans la bouche, s'accrochait aux paupières. Le cow-boy avançait à la même allure qu'elle, ni devant, ni derrière. Il avait compris que la dépasser serait une offense, et rester trop loin un abandon. Entre eux, le silence n'était pas vide, il était chargé d'efforts retenus. L'Apache Woman marchait comme on marche sur une ligne invisible. Son corps semblait obéir à une règle stricte, avancer, quoi qu'il arrive. La blessure, elle, n'obéissait à rien. Le sang avait cessé de couler librement, mais la douleur, désormais sourde et profonde, remontait à chaque mouvement. Elle le sentait battre dans sa jambe, pulsation après pulsation, comme un cœur étranger. Elle ne regardait pas le sol. Regarder le sol, c'était risquer de mesurer la distance. Et mesurer la distance, c'était inviter le découragement. Le cow-boy observait sans fixer. Il connaissait cette manière de tenir. Épaules trop droites, respiration comptée, mains qui se crispent puis se détendent comme pour rappeler au corps qui commande. Il avait vu des hommes faire la même chose avant de tomber. Mais chez elle, il y avait autre chose. Une discipline presque ancienne, apprise trop tôt, forgée par des règles qu'on ne discute pas. Il comprit qu'elle ne marchait pas seulement pour atteindre un lieu, elle marchait pour rester quelqu'un. Le terrain devenait plus difficile. Des rochers affleurants forçaient à choisir chaque appui. À un moment, elle glissa légèrement, pas assez pour tomber, mais assez pour que son souffle se brise un instant. Le cow-boy se figea, prêt à intervenir. Elle leva immédiatement la main, paume ouverte, geste sec. « Ne bouge pas », dit-elle entre ses dents serrées. Il obéit. Elle se redressa seule, lentement, comme si le temps lui appartenait encore. Quand elle reprit sa marche, il sentit quelque chose se déplacer en lui, un mélange de respect et d'inquiétude. Cette obstination avait un prix, et le désert ne faisait jamais de cadeaux. Ils croisèrent une zone où la terre portait encore des marques anciennes, traces de sabots, empreintes humaines, à moitié effacées. L'Apache Woman ralentit imperceptiblement. Ses yeux analysaient, cherchaient, comparaient. La douleur n'avait pas effacé son instinct. Au contraire, elle semblait l'avoir aiguisé. « D'autres sont passés », murmura-t-elle, plus pour elle-même que pour lui. « Récemment » demanda le cow-boy.
Elle hocha la tête. Assez pour que ce soit encore dangereux. Il n'insista pas. Il se contenta d'ajuster légèrement la trajectoire, contournant les zones trop ouvertes. Il savait que les hommes qui la cherchaient, s'il y en avait, ne la suivraient pas pour la sauver. Cette pensée le rendit plus attentif, plus silencieux encore. Le soleil descendait lentement, mais la chaleur restait accrochée à la terre comme une punition prolongée. La blessure, maintenant, brûlait. L'Apache Woman le sentait dans chaque muscle, chaque nerf. Elle se souvenait d'autres marches, d'autres fuites. Elle se souvenait de la règle transmise sans douceur. Tomber, c'est offrir sa faim. Elle avait appris à ne jamais offrir. À un moment, elle parla, sans se tourner vers lui. « Tu peux partir, si tu veux. » Le cow-boy fronça légèrement les sourcils. « Pourquoi je ferais ça? Parce que je te ralentis. » Le mot était sec, sans plainte. Il réfléchit un instant. « Tu avances encore. Pour l'instant. Alors j'y ai resté. » Elle ne répondit pas. Mais quelque chose, dans la rigidité de son dos, se relâcha à peine. Pas une gratitude visible. Juste l'acceptation d'un fait. Il marchait avec elle, non par pitié, mais par choix. Ils atteignirent une zone plus étroite, encadrée par des roches hautes qui projetaient des ombres longues. Là, le vent s'engouffrait, soulevant la poussière en tourbillon rapide. L'Apache Woman posa un pied, puis l'autre, avec précaution. Sa respiration se fit plus bruyante, malgré elle. Elle serra les dents plus fort encore. Chaque pas était une négociation avec son corps. Le cow-boy remarqua une chose nouvelle. Une légère boiterie qu'elle n'arrivait plus à masquer complètement. Il n'en fit pas mention. Pointer une faiblesse, même avec de bonnes intentions, pouvait briser ce qu'elle maintenait à grand effort. Il se contenta de ralentir encore, calquant son rythme sur le sien. Le jour commençait à décliner franchement. La lumière devenait oblique, dessinant des ombres nettes, presque tranchantes. Le désert changeait de visage. Là où la chaleur écrasait tout quelques heures plus tôt, une froideur menaçante se préparait. La nuit serait dure, surtout pour une blessée. L'Apache Woman s'arrêta brusquement. Le cow-boy s'immobilisa aussitôt. Elle resta debout, immobile, pendant de longues secondes. Puis elle posa lentement une main sur le rocher le plus proche, comme pour s'ancrer. Sa tête s'inclina légèrement. Pas assez pour montrer la douleur, mais assez pour la contenir. « Juste une minute », dit-elle, voix basse, contrôlée. Il hocha la tête, sans répondre. Une minute, c'était une concession énorme pour quelqu'un qui refusait de s'arrêter. Il détourna le regard, lui offrant l'illusion d'une solitude respectée. Le vent passait entre les pierres, sifflant doucement, comme un murmure ancien. Elle ferma les yeux. La douleur monta, plus forte, plus insistante. Elle la laissa passer, comme on laisse passer une vague en serrant les mâchoires. Elle ne cria pas, elle ne pleura pas. Elle se redressa à nouveau. « On repart », dit-elle. Ils reprirent la marche. La nuit approchait maintenant à pas rapide. Le cow-boy savait qu'il faudrait bientôt trouver un endroit pour s'abriter, même sommairement. Mais il sentait aussi que lui proposer un arrêt trop tôt serait un affront à sa détermination. Il attendrait qu'elle le décide, ou que son corps l'y oblige. Dans le ciel, les premières étoiles commençaient à apparaître, faibles et lointaines. Le désert, indifférent, s'étendait toujours aussi vaste, et au milieu de cette immensité, une femme blessée avançait encore, refusant de tomber, refusant d'être regardée comme une victime. Le cow-boy marchait à ses côtés, comprenant peu à peu que cette marche n'était pas seulement un déplacement, c'était une épreuve. Et il venait d'y entrer avec elle, sans savoir jusqu'où elle le mènerait. La nuit tomba sans douceur, comme une couverture jetée trop vite sur un corps encore brûlant. Le désert changea de voix. Là où le jour hurlait par la chaleur, la nuit murmurait par le froid. Le vent se fit plus net, plus coupant, glissant entre les roches et sifflant dans les creux. Le cow-boy resserra légèrement son manteau. L'Apache Woman, elle, ne changea rien à son allure. Elle marchait toujours, droite, comme si le froid n'était qu'une autre épreuve à traverser sans commentaire. Ils trouvèrent refuge dans une dépression du terrain, un cercle naturel de pierres brisé par le temps. Ce n'était pas un abri, pas vraiment, mais c'était assez pour casser le vent. Le cow-boy s'arrêta là, sans ordre, sans proposition directe. Il attendit. Elle comprit le message. Elle posa enfin le pied plus lourdement, comme si le sol devenait soudain réel. Son souffle se fit plus audible. Pas un gémissement, juste la vérité d'un corps fatigué. « Ici », dit-elle simplement. Il hocha la tête. Le feu était hors de question. Trop visible, trop risqué. Le cow-boy s'assit lentement, dos à une pierre, laissant toujours une distance entre eux. La lune montait, pâle et froide, révélant les reliefs du désert avec une précision cruelle.
Dans cette lumière, chaque ombre semblait prête à devenir une menace. Le silence s'installa, plus dense que pendant la marche. La douleur, maintenant, n'avait plus besoin de mouvement pour exister. Elle s'installait, profonde, lancinante. L'Apache Woman posa enfin la main sur sa cuisse, appuyant légèrement, comme si elle voulait empêcher la blessure de respirer. Le sang avait séché, collant le tissu à la peau. Elle le sentait tirer, brûler, battre. Le cow-boy sortit lentement un morceau de viande séchée et le posa sur une pierre entre eux. Geste neutre, sans insistance. Elle le regarda longtemps, puis secoua la tête. « Mange », dit-il calmement. « Même si tu n'as pas faim. » Elle eut un souffle bref, presque un rire. « La faim, je connais. » Puis, après un silence, « D'accord. » Elle prit la nourriture, mâcha lentement, sans hâte. Chaque mouvement semblait calculé pour ne pas réveiller la douleur. Quand elle eut fini, elle resta immobile, regard perdu dans la nuit. Le cow-boy comprit qu'elle luttait contre quelque chose de plus ancien que la blessure. « Tu marches comme quelqu'un qui a déjà fui », dit-il doucement, sans la regarder directement. Elle tourna la tête vers lui, surprise malgré elle. Ses yeux brillèrent un instant, non de colère, mais d'une lucidité tranchante. « Et toi, tu parles comme quelqu'un qui a déjà perdu. » Il ne nia pas. Il fixa l'obscurité au-delà des pierres. « On apprend vite, ici. » Elle resta silencieuse longtemps. Puis elle parla, voix basse, presque usée. « Il y a des douleurs qu'on ne laisse pas sortir. Si tu les laisses sortir, elles prennent trop de place. » Le cow-boy acquiesça lentement. Il savait exactement de quoi elle parlait. Les douleurs qu'on laisse sortir finissent par définir un homme. Les autres restent enfermés, mais jamais oubliés. La blessure la lança plus fort soudain. Elle inspira brusquement. Ses doigts se crispèrent contre le tissu. Sa mâchoire se serra si fort qu'un muscle sailla sous sa peau. Le cow-boy le vit. Il ne bougea pas. Il respecta la règle non dite. Ne pas intervenir tant qu'elle se battait encore seule. « Ne regarde pas », murmura-t-elle, presque comme une prière. Il détourna légèrement la tête. « Je ne regarde pas ». Elle ferma les yeux. Dans l'obscurité de ses paupières, des images surgirent. D'autres nuits, d'autres marches, des cris étouffés, des décisions prises trop vite. Elle se souvint du moment précis où la lame avait frappé, pas pour tuer, mais pour ralentir. Un geste calculé, une intention claire. La rage monta, plus douloureuse encore que la plaie. « Il pensait que je tomberais », dit-elle soudain. Le cow-boy tourna la tête vers elle, sans la fixer. « Et tu es encore là ?»« Oui. » Elle inspira lentement. « Parce que tomber n'est pas permis. Pas pour moi. » Il sentit le poids de ces mots. Ce n'était pas une fierté vaine. C'était une loi forgée par la survie. Il respecta ce silence, cette confession à demi-mot. Il savait que poser plus de questions briserait quelque chose de fragile. La nuit avançait. Le froid se glissait dans les os. Le cow-boy se leva lentement, alla chercher son manteau supplémentaire et le posa sur une pierre, à portée d'elle, sans la regarder. Elle hésita longtemps, puis le prit, l'enroula autour de ses épaules sans un mot. Ce geste, simple et discret, avait plus de valeur qu'un remerciement. Elle frissonna, malgré elle. La fièvre commençait à monter. Elle le sentait dans le léger vertige, dans la manière dont la nuit semblait parfois se déformer. Elle serra encore les dents. La douleur ne gagnerait pas cette nuit. « Si je m'endors, » dit-elle, voix basse, « réveille-moi. » Le cow-boy fronça légèrement les sourcils. « Tu devrais te reposer. » Pas profondément. Elle le regarda enfin droit dans les yeux. « Promets-le. » Il soutint son regard. « Je te promets. » Ils restèrent ainsi, veillant chacun à leur manière. Le cow-boy surveillait l'horizon, l'Apache Woman surveillait son propre corps. Chaque fois que ses paupières devenaient trop lourdes, elle les rouvrait brusquement. Elle refusait de se laisser glisser. Dormir trop profondément, c'était perdre le contrôle. Et perdre le contrôle, c'était tomber. À un moment, la douleur devint presque insupportable. Un spasme violent traversa sa jambe. Elle étouffa un son dans sa gorge, la main crispée contre la pierre. Le cow-boy se tourna à demi, prêt à intervenir. Elle leva la main une nouvelle fois. Non. Il s'arrêta. Le silence retomba, brisé seulement par sa respiration rapide. Puis, lentement, elle reprit le contrôle. Son souffle se calma. Elle redressa le dos, encore. Quand l'aube commença à dessiner une ligne pâle à l'horizon, elle était toujours assise, toujours debout à sa manière. Épuisée, fiévreuse, mais invaincue. Le cow-boy la regarda alors juste une seconde de trop peu, et comprit quelque chose d'essentiel. Ce n'était pas la douleur qui la maintenait en mouvement. C'était le refus absolu de laisser le monde décider pour elle. Et dans ce désert indifférent,
Au cœur de la nuit la plus froide, une histoire se gravait lentement, faite de silence, de dents serrées, et d'une volonté qui refusait encore de tomber. L'aube se leva comme une blessure lente, une lumière pâle qui n'effaçait rien mais révélait tout. Le désert sortait de la nuit sans chaleur, sans promesse. Le froid s'attardait encore dans les creux, accroché aux pierres, glissant sous les vêtements. Le cow-boy se leva en silence, les muscles raides, l'esprit déjà en mouvement. L'Apache Woman était toujours assise, le dos droit contre la roche, les yeux ouverts. Elle n'avait pas dormi. Ou si elle l'avait fait, ce n'avait été qu'en surface, à la manière de ceux qui n'acceptent jamais de se livrer entièrement à l'obscurité. Elle inspira longuement, puis se redressa lentement. Le mouvement fut précis, calculé, mais son corps la trahit une fraction de seconde. Un léger tremblement passa dans sa jambe blessée. Elle s'immobilisa aussitôt, comme si elle avait senti la faute. Le cow-boy détourna le regard par réflexe, respectant encore la règle silencieuse qu'elle avait imposée. « On repart, dit-elle. » Sa voix était plus rauque que la veille, marquée par la fièvre et l'effort. Il hocha la tête. Il savait qu'argumenter serait inutile. Le désert ne négocie pas, et elle non plus. Il ramassa ses affaires, vérifia l'horizon, puis se mit en marche à son rythme, prêt à l'ajuster au moindre signe. La lumière grandissait, dessinant les reliefs avec une précision cruelle. Chaque pierre semblait plus dure, chaque pas plus exigeant. Ils avancèrent ainsi pendant un long moment. La blessure avait changé de nature. Elle ne brûlait plus seulement. Elle tirait, s'enfonçait dans la chair, rappelant sa présence à chaque appui. L'Apache Woman serrait les dents, les mâchoires contractées au point que le cow-boy craignit un instant qu'elle ne cède. Elle ne se plaignait pas. Elle comptait. Chaque pas était un chiffre, chaque respiration une victoire minuscule. Le terrain se resserra à nouveau, un couloir de roches où les sons se perdaient. Le vent y passait comme un souffle ancien, chargé de poussière froide. L'Apache Woman ralentit. Son regard parcourait le sol, les parois, les hauteurs. Le cow-boy sentit la tension monter. Ce n'était pas la douleur qui la ralentissait, mais l'instinct. Elle s'arrêta brusquement et leva le poing, geste net. Il s'immobilisa aussitôt. Elle s'accroupit lentement, avec une précaution extrême, s'appuyant sur la pierre la plus proche. Le mouvement lui arracha un souffle bref, étouffé aussitôt. Elle resta ainsi, figée, les yeux rivés sur le sol. « Traces » murmura-t-elle. Le cow-boy s'approcha d'un pas, mais s'arrêta quand elle le regarda. Il suivit son indication du regard. Là, à peine visible pour un œil non averti, une empreinte récente, puis une autre. Des pas humains, lourds, pressés, pas les leurs. « Combien » demanda-t-il à voix basse. Elle ferma les yeux une seconde, inspira malgré la douleur. Plus d'un. Pas loin. Le désert, jusque-là indifférent, semblait soudain se refermer. L'Apache Woman se redressa lentement. La fièvre rendait ses gestes plus lents, mais pas moins déterminés. Elle refusa de s'asseoir davantage. Tomber à genoux aurait été trop proche de la chute. « On contourne » dit-elle. Le cow-boy acquiesça. Il savait que le détour leur coûterait du temps et de l'énergie, deux choses qu'elle n'avait plus en réserve. Mais l'alternative était pire. Ils changèrent de direction, s'enfonçant vers une zone plus rocheuse, moins ouverte. Chaque pas devenait une décision lourde. La douleur monta brutalement quand elle posa le pied sur une pierre instable. Son corps vacilla. Cette fois, elle ne put retenir un léger son, un souffle arraché malgré elle. Le cow-boy fit un pas instinctif vers elle. Elle leva la main, mais moins fermement que les autres fois. Il s'arrêta à un pas d'elle, assez près pour intervenir, assez loin pour ne pas imposer. Elle resta immobile, les yeux fermés, la main crispée sur la roche. La douleur était vive, éclatante, presque aveuglante. Elle la laissa passer, dents serrées, front perlé de sueur froide. Quand elle rouvrit les yeux, son regard était plus sombre, mais intact. « Continuez », dit-elle simplement. Ils reprirent la marche. Le détour les mena à travers un chaos de pierres, des montées courtes mais raides, des descentes traîtresses. Le cow-boy observait chaque mouvement, prêt à intervenir si la chute devenait inévitable. Il sentait la ligne se rapprocher dangereusement, cette frontière invisible entre la dignité et l'effondrement. À un moment, elle s'arrêta net. Pas par prudence cette fois, mais par nécessité. Son souffle était court, saccadé. La fièvre lui faisait tourner la tête. Elle posa la main contre la pierre, puis l'autre. Ses épaules s'affaissèrent à peine. « Juste un instant », dit-elle. Le cow-boy s'approcha lentement, se plaça à côté d'elle sans la toucher. « Respire », dit-il calmement. Pas comme un ordre,
comme une présence. Elle hocha la tête, inspira, expira. La douleur pulsait, mais elle la contenait encore. Elle ne s'assit pas. S'asseoir aurait été admettre que son corps commandait. Elle refusait cette idée. Le cow-boy sortit sa gourde, la lui tendit sans un mot. Elle la prit, but une gorgée, puis une autre. L'eau était tiède, mais elle faisait son effet. Elle rendit la gourde et essuya sa bouche d'un revers de main. « Merci », dit-elle, presque inaudible. Ce mot, rare, pesa plus lourd que la fatigue. Le cow-boy inclina légèrement la tête, sans répondre. Ils restèrent ainsi quelques secondes, immobiles, deux silhouettes figées dans un désert sans pitié. Puis elle se redressa complètement. Son visage était pâle, ses traits tirés, mais ses yeux brûlaient encore de cette flamme têtue. Elle fit un pas, puis un autre. Chaque pas était une victoire arrachée. Au loin, le désert s'ouvrait à nouveau. Ils savaient qu'ils n'étaient pas hors de danger, ni hors de la douleur, mais ils avançaient encore. L'Apache Woman refusait toujours de tomber. Et le cow-boy comprenait maintenant que ce refus n'était pas une simple fierté. C'était une promesse qu'elle s'était faite, bien avant de le rencontrer. Une promesse que ni la blessure, ni la fièvre, ni les hommes derrière eux n'avaient encore réussi à briser. Le soleil était déjà haut lorsque la fatigue se transforma en ennemi intérieur. Plus discret que la douleur, plus insidieux que la fièvre. Il ne criait pas, il insinuait. Il murmurait au corps qu'il pouvait lâcher. Juste un peu, juste un instant. Le désert, lui, observait sans intervenir. Il avait vu tomber des hommes plus forts, des femmes plus fières. Il savait attendre. L'Apache Woman avançait encore, mais quelque chose avait changé. Le rythme n'était plus le même. Les pas se succédaient avec une fraction de retard, comme si son corps demandait désormais l'autorisation avant d'obéir. Elle le sentait. Elle sentait cette lente désunion entre sa volonté et sa chair. Et cela la mettait en colère. Le cow-boy marcha à côté d'elle, attentif, silencieux. Il reconnaissait les signes. Il les avait vus sur des visages creusés par la faim, sur des épaules brisées par les longues routes. La douleur pouvait être combattue frontalement. L'épuisement, lui, gagnait de l'intérieur. Il regardait ses mains, ses épaules, sa nuque. Il voyait la rigidité céder par moments, comme un mur qui commence à fissurer. Le terrain devenait plus ouvert, plus traître aussi. Peu d'ombre, peu d'abri. La chaleur revenait, lourde, écrasante. La blessure, exposée à l'effort et à la sueur, reprenait vie. Elle brûlait à nouveau, plus profonde, plus insistante. L'Apache Woman serra les dents jusqu'à sentir la douleur irradier dans sa mâchoire. Elle refusa de poser la main sur sa jambe. Elle refusait de reconnaître l'ampleur de ce qui se passait en elle. À un moment, son pied glissa légèrement. Rien de spectaculaire, pas une chute, juste un déséquilibre bref. Mais cette fois, elle ne parvint pas à se redresser immédiatement. Elle resta figée, le poids mal réparti, le souffle suspendu. Le cow-boy s'arrêta net. « Ça va », dit-elle trop vite. Il ne répondit pas. Il attendit. Le silence s'étira. Elle tenta un pas. Son genou trembla. Elle s'immobilisa de nouveau. Cette fois, elle posa la main contre la roche la plus proche, sans y penser. Le geste la surprit elle-même. Elle ferma les yeux un instant, comme si elle venait de trahir quelque chose d'essentiel. Le cow-boy fit un pas vers elle. Lentement, sans brusquer, il était désormais assez près pour la soutenir si elle tombait. Elle le sentit sans le regarder. « Ne me porte pas », dit-elle d'une voix basse, dure. « Je ne te porte pas », répondit-il calmement. « Je suis juste là. » Elle inspira profondément. La colère monta, pas contre lui, contre son propre corps, contre cette faiblesse qui osait se montrer. Elle serra les dents, redressa les épaules et tenta de repartir. Un pas, puis un autre. Mais le troisième fut de trop. Sa jambe céda légèrement, pas complètement, mais assez pour que son corps bascule en avant. Le cow-boy réagit sans réfléchir. Il tendit le bras, attrapa son avant-bras juste assez pour empêcher la chute. Le contact fut bref, ferme, nécessaire. Elle se raidit aussitôt, comme si ce simple geste l'avait frappé plus fort que la douleur. Elle resta debout, soutenue à peine une seconde. Puis elle se dégagea lentement, reprenant son équilibre seul. Le cow-boy retira sa main immédiatement, comme s'il s'était brûlé. Ils restèrent immobiles. Le désert semblait retenir son souffle. « Je t'avais dit de ne pas », commença-t-elle, la voix tremblante de rage contenue. « Tu allais tomber », dit-il simplement. Elle le fixa enfin. Ses yeux étaient sombres, brûlants. « Tomber n'est pas mourir. »« Parfois si », répondit-il sans élever la voix. Elle détourna le regard,
furieuse. Pas contre lui, contre la vérité, contre cette limite qu'elle refusait d'admettre. Elle serra les poings, inspira, puis expira longuement. Quand elle parla à nouveau, sa voix avait changé. Moins dure, plus nue. « Chez moi, dit-elle lentement. Quand tu tombes, on te relève pas toujours. » Le cow-boy resta silencieux. Il comprit que ce n'était pas une métaphore. C'était une règle, une réalité ancienne, une leçon gravée trop tôt. « Alors je reste debout, poursuivit-elle, même quand ça brûle, même quand ça casse à l'intérieur. » Le cow-boy hocha lentement la tête. « Et quand rester debout te tue ?» Elle ne répondit pas tout de suite. Elle regarda l'horizon, cette ligne trompeuse qui promettait toujours quelque chose de plus loin. « Alors je mourrai debout. » Il sentit un poids s'installer dans sa poitrine. Il respectait cette détermination, mais il savait aussi qu'elle confondait parfois dignité et disparition. Il ne chercha pas à la convaincre. Il savait que les leçons imposées ne tenaient pas dans le désert. Ils reprirent la marche, plus lentement. Le cow-boy se plaça légèrement derrière elle, prêt à intervenir sans être visible. L'Apache Woman avançait maintenant avec une prudence nouvelle, non pas par peur, mais par calcul. Elle adaptait sa lutte. Elle n'abandonnait pas. Elle ajustait. La chaleur devint écrasante. La fièvre montait encore. Elle le sentait dans les bourdonnements sourds, dans les moments où le paysage semblait onduler. Elle cligna des yeux, se concentra sur le sol. Un pas, puis un autre. Toujours. À un moment, elle s'arrêta d'elle-même. Cette fois, sans colère. Elle posa les deux mains contre la roche et resta ainsi, le front presque collé à la pierre fraîche. « Je ne tombe pas, dit-elle. Mais je m'arrête. » Le cow-boy s'approcha doucement. « C'est différent. » Elle hocha la tête. Elle acceptait cette nuance. Elle resta debout, soutenue par la roche, respirant lentement. Le repos était bref, contrôlé. Une pause, pas une reddition. Quand elle se redressa à nouveau, son visage était pâle, marqué. Mais ses yeux brûlaient toujours de cette flamme têtue. Elle repartit, pas après pas. Le cow-boy marcha avec elle, comprenant enfin que ce combat n'était pas contre le désert, ni contre les hommes qui les suivaient peu. Être encore. C'était un combat contre l'idée même de tomber. Et tant qu'elle avançait, même vacillante, même soutenue par la seule force de sa volonté, elle gagnait encore. Le désert se fit plus silencieux encore, comme s'il retenait volontairement ses sons. Même le vent semblait hésiter à souffler, passant par vagues courtes, étouffées. La chaleur de la journée commençait à décroître, laissant derrière elle une lourdeur pesante, presque oppressante. Le cow-boy sentit ce changement avant même de le comprendre. Quelque chose approchait, pas forcément des hommes. Peut être la nuit, peut être la peur. L'Apache Woman marchait toujours, mais son corps parlait désormais plus fort que sa volonté. Sa jambe blessée répondait avec retard, chaque pas demandant un effort conscient. Elle gardait les dents serrées, le regard fixé droit devant elle, comme si détourner les yeux pouvait faire céder tout le reste. Elle savait que quelque chose se préparait. Elle le sentait dans sa peau, dans ce frisson qui n'avait rien à voir avec le froid. Le cow-boy remarqua soudain un détail qu'il n'avait pas vu jusque-là. Des traces, à nouveau, plus nettes, plus fraîches. Il ralentit imperceptiblement, scrutant le sol sans attirer son attention. Elles allaient dans la même direction qu'eux. L'écart n'était pas grand, trop petit pour être ignoré. Il se rapprocha légèrement d'elle, parlant à voix basse. « Ils sont encore là. » Elle ne tourna pas la tête. « Je sais. Depuis quand ? » ?»« Depuis hier. » Sa voix était calme, presque froide. « Il pense que je vais tomber. » Il observa son profil. Elle ne disait pas ça avec peur. Elle disait ça avec mépris, comme si cette attente était une insulte supplémentaire. Le terrain devenait plus compliqué. De grands rochers formaient des zones d'ombre profondes, idéales pour une embuscade. Le cow-boy fit un signe discret de la main, indiquant une déviation possible. Elle hocha légèrement la tête. Ils changèrent de trajectoire, s'enfonçant dans une zone plus étroite, où les pierres obligeaient à ralentir. Chaque pas résonnait différemment ici. Les sons portaient plus loin. Le cow-boy avançait désormais sur le qui-vive, la main prête à dégainer. Mais il savait que le combat ouvert serait un suicide, pas avec elle blessée, pas dans cet état. La douleur la traversa soudain, vive, brutale. Un élancement si fort qu'elle dut s'arrêter net. Elle ferma les yeux, inspira profondément. La fièvre la rendait plus vulnérable. Les contours du monde semblaient parfois se flouter. Elle serra les poings, luttant contre cette faiblesse nouvelle. « Continue », murmura-t-elle pour elle-même. Le cow-boy s'arrêta à côté d'elle, dos au rocher, regard tourné vers l'arrière. Il se rapproche. Elle rouvrit les yeux.
Il y avait dans son regard une lucidité tranchante, presque dangereuse. Alors on les fait attendre. Elle observa les rochers autour d'eux, mesurant les distances, les angles, les ombres. Malgré la douleur, malgré la fièvre, son esprit restait clair. Elle indiqua un passage étroit, presque invisible, derrière un amas de pierres. « Là, dit-elle. Ils ne nous verront pas tout de suite. » Le cow-boy acquiesça. Ils se déplacèrent lentement, chaque geste calculé. Elle grimpa difficilement sur une pierre, retenant un souffle de douleur. Il resta prêt, sans la toucher. Elle réussit, se redressa, continua. Ils atteignirent un recoin sombre, suffisamment étroit pour cacher leur silhouette. Là, ils s'arrêtèrent. Le silence devint presque insupportable. Le cow-boy pouvait entendre sa respiration, plus rapide qu'elle ne voulait le montrer. Il entendait aussi autre chose maintenant. Des pas, lents, prudents. L'Apache Woman serra les dents. La douleur se mêlait à l'adrénaline, créant un mélange dangereux. Elle se pencha légèrement vers lui. « S'ils me voient tomber !» Elle s'interrompit. « Ils ne te verront pas tomber !» dit-il fermement. Elle le fixa, surprise par la certitude de sa voix. Ce n'était pas une promesse vide, c'était une décision. Les pas se rapprochèrent. Deux silhouettes apparurent entre les rochers, floues, hésitantes. Elles parlaient à voix basse. Le cow-boy sentit son cœur battre plus fort. Il savait qu'il ne pourrait pas fuir longtemps. La blessure, la fièvre, la fatigue rendaient toute poursuite impossible. L'Apache Woman inspira profondément. Elle se redressa autant qu'elle le put, malgré la douleur. Elle refusa de s'asseoir, même cachée. Elle voulait être prête. Elle posa la main sur la pierre, trouvant un équilibre précaire. Un bruit. Une pierre déplacée. Les silhouettes se figèrent. L'un d'eux regarda dans leur direction. Le temps sembla se ralentir. La douleur explosa dans sa jambe. Un spasme violent la traversa. Elle étouffa un gémissement, mordant sa lèvre jusqu'au sang. Son corps vacilla. Le cow-boy fit un pas instinctif vers elle, prêt à la soutenir. Elle posa sa main sur son bras, l'arrêta. Son regard était brûlant. Un ordre silencieux. Les silhouettes reprirent leur marche, passant à quelques mètres seulement. Le cow-boy sentit la tension lui brûler les nerfs. Il resta immobile, le souffle à peine perceptible. L'Apache Woman tenait toujours debout, soutenue par la pierre, par sa volonté, par ce refus obstiné de tomber. Les pas s'éloignèrent enfin. Le silence retomba, lourd, presque violent. Le danger n'était pas totalement écarté, mais il s'éloignait. L'Apache Woman laissa échapper un souffle long, tremblant. Ses jambes fléchirent légèrement. Cette fois, elle ne se redressa pas immédiatement. Elle posa un genou contre la pierre, sans toucher le sol. Un compromis. Elle ne tombait pas. Elle s'adaptait. Le cow-boy s'approcha lentement, s'agenouilla à côté d'elle. « Tu as tenu », dit-il doucement. Elle hocha la tête, les yeux fermés. « Je tiens encore. » Il comprit alors que cette fuite n'était plus seulement une question de distance ou de survie immédiate. C'était une lutte contre la peur elle-même. Une peur ancienne, enracinée, qui lui murmurait que tomber signifiait être reprise, être possédée, être effacée. Et tant qu'elle refusait de tomber, tant qu'elle restait debout, même vacillante, elle restait libre. Le danger s'éloigna lentement, comme une bête repue qui n'avait pas encore renoncé à revenir. Le silence qui suivit n'était pas apaisant. Il était tendu, chargé de ce qui aurait pu arriver. Le cow-boy resta immobile un long moment, à l'écoute du moindre bruit. L'Apache Woman demeurait à demi appuyée contre la pierre, un genou fléchi, la respiration courte mais contrôlée. Elle n'avait pas cédé, pas vraiment. Mais quelque chose s'était déplacé en elle. Quand elle se redressa complètement, le mouvement fut plus lent que d'habitude. La fièvre avait gagné du terrain. Ses yeux, bien que toujours durs, semblaient légèrement voilés. Elle cligna plusieurs fois, comme pour chasser une image qui insistait. Le cow-boy remarqua ce détail et comprit que la lutte entrait dans une nouvelle phase. Ce n'était plus seulement le corps qui résistait. C'était l'esprit qui devait rester ancré. « Ils reviendront », dit-elle d'une voix basse, sans émotion apparente. « Pas tout de suite », répondit-il. « Mais oui. » Elle hocha la tête. « Alors il faut avancer. » Ils quittèrent leur cachette, reprenant la route avec une prudence accrue. Le terrain se faisait plus abrupt, les rochers plus serrés, obligeant à des détours constants. Chaque pas devenait un choix. Aller trop vite signifiait risquer la chute. Aller trop lentement, se faire rattraper. Le désert, une fois de plus, ne laissait aucune option confortable. La douleur dans sa jambe avait changé. Elle n'était plus seulement aiguë. Elle était lourde, profonde, comme si la chair elle-même s'était alourdie.
L'infection progressait. Elle le savait. Elle sentait la chaleur sous la peau, le gonflement, cette sensation étrange où la douleur se mêle à une fatigue presque douce, dangereuse. Elle refusa cette douceur. Elle la combattit avec la seule arme qu'elle possédait encore, la concentration. Le cow-boy marchait désormais très près d'elle, sans la toucher. Il se plaçait de manière à pouvoir la soutenir si nécessaire, mais sans l'imposer. Il avait compris que la forcer à accepter de l'aide serait plus destructeur que la laisser lutter. Elle devait choisir elle-même le moment où l'équilibre basculerait. Le soleil amorçait sa descente, projetant des ombres longues et mouvantes. Le paysage semblait se dédoubler. Les rochers prenaient parfois des formes humaines, trompeuses. L'Apache Woman secoua légèrement la tête, chassant un vertige passager. Elle ralentit, puis s'arrêta. « Attends », dit-elle. Le cow-boy s'immobilisa aussitôt. Elle porta la main à sa cuisse, cette fois sans se cacher. Le geste n'était plus une faiblesse, c'était un constat. Elle appuya doucement, puis plus fermement. La douleur la traversa, vive. Elle ferma les yeux. « Je perds du terrain », murmura-t-elle. Le cow-boy ne répondit pas immédiatement. Il laissa le silence accueillir cette phrase. « Tu n'es pas tombé », dit-il enfin. Elle rouvrit les yeux, le regard dur. Pas encore. Ils restèrent ainsi un moment. Le vent passa entre eux, soulevant la poussière. Le désert semblait attendre une décision. Elle inspira profondément, puis releva la tête. « S'ils nous rejoignent, dit-elle, je ne pourrai pas courir. »« Yes, yes. Alors il faudra ruser. » Il hocha la tête. « Ou tenir ?» Elle esquissa un sourire bref, sans joie. « Tenir, je sais faire. » Ils reprirent la marche, plus lentement encore. Le ciel commençait à prendre des teintes orangées, presque rouges. La nuit approchait, apportant avec elle le froid et une nouvelle série d'épreuves. Le cow-boy savait qu'il leur fallait un abri, un endroit où elle pourrait au moins se poser sans être vue. Ils trouvèrent finalement un repli naturel, une sorte de cavité peu profonde formée par l'effondrement de roches anciennes. Ce n'était pas confortable, mais c'était invisible de loin. L'Apache Woman entra la première, évaluant l'espace, les angles, les sorties possibles. Elle hocha la tête. « Ça ira », dit-elle. Elle s'adossa à la paroi et resta debout un instant de trop. Puis ses jambes fléchirent légèrement. Cette fois, elle ne se redressa pas tout de suite. Elle glissa lentement jusqu'à s'asseoir, le dos contre la pierre, pas au sol, assise, un compromis encore. Le cow-boy s'approcha, s'agenouilla à quelques pas. Il sortit de sa sacoche un tissu propre, de l'eau, quelques herbes sèches. Il attendit. Elle le regarda faire, sans protester. « Je vais nettoyer, » dit-il. « Tu peux me dire d'arrêter. » Elle hésita, puis hocha la tête. « Ne regarde pas mon visage. » Il s'exécuta, concentrant son attention sur la plaie, le sang séché, la chair enflammée. La blessure était plus grave qu'elle ne l'avait laissé paraître. Il travailla avec douceur, méthodiquement. Elle serra les dents, les mains crispées sur la pierre. Pas un cri, pas un gémissement, juste une respiration hachée. La douleur était intense, mais différente, plus précise. Elle l'accepta, car elle savait ce qu'elle signifiait, une chance de continuer. Quand il eut terminé, il banda la plaie aussi solidement que possible. « Ça va empirer avant d'aller mieux », dit-il doucement. Elle hocha la tête. « Tant que je marche. » Ils restèrent silencieux un moment. La nuit tombait lentement, enveloppant le désert. Le cow-boy s'assit près de l'entrée, surveillant l'extérieur. L'Apache Woman ferma les yeux, juste une seconde, puis les rouvrit aussitôt. Elle refusait encore de s'abandonner complètement. « Tu sais, » dit-elle soudain, « ce n'est pas la douleur qui me fait peur. » Il tourna légèrement la tête. « Alors quoi ?» Le moment où elle s'arrête. Elle inspira, parce que c'est souvent là que tout lâche. Il comprit. La douleur était une preuve de vie. Tant qu'elle faisait mal, elle était encore là. Tant qu'elle luttait, elle existait selon ses propres règles. La nuit s'installa pleinement. Le désert reprit son souffle froid. Deux silhouettes restaient éveillées, l'une surveillant l'horizon, l'autre surveillant son propre corps. La peur était là, tapie dans l'ombre. Mais elle n'avait pas encore gagné. Pas tant qu'elle refusait de tomber. La nuit s'étira longtemps, plus longue que les autres, comme si le désert avait décidé de tester leur endurance jusqu'à la limite. Le froid s'infiltra lentement, méthodique, s'installant dans les pierres, dans les vêtements, dans les os. Le cow-boy resta près de l'entrée de la cavité, immobile, attentif au moindre changement. Il ne dormait pas, il veillait. L'Apache Woman, adossée à la paroi, gardait les yeux ouverts, brillant dans la pénombre. Elle respirait lentement, avec effort,
comme si chaque inspiration devait être méritée. La douleur avait changé encore. Elle n'était plus une lame vive, ni un poids sourd. Elle devenait diffuse, traîtresse, mêlée à une sensation de chaleur étrange sous la peau. La fièvre progressait, avançant sans bruit. Elle le savait. Elle connaissait ce glissement dangereux, celui où le corps commence à décider à votre place. Elle serra les dents et se redressa légèrement, refusant de s'affaisser davantage. Le cow-boy se tourna vers elle, inquiet. « Tu devrais te couvrir davantage. » Elle secoua la tête. « Si je me laisse aller, je m'endors. »« Dormir n'est pas mourir, » dit-il doucement. Elle eut un souffle bref, presque un rire amer. Pas toujours. Le silence retomba. Le vent souffla à l'extérieur, soulevant des grains de sable qui frappaient la roche comme une pluie sèche. L'Apache Woman sentit sa vision se troubler par instants. Les ombres semblaient se déplacer, respirer. Elle cligna des yeux, secoua légèrement la tête. Elle refusait de laisser la fièvre lui voler la réalité. À un moment, un frisson violent la traversa. Ses épaules se crispèrent, ses doigts se refermèrent sur la pierre. Le cow-boy se leva aussitôt, s'approcha lentement. « Ça empire », dit-il, plus pour constater que pour juger. Elle inspira profondément. « Je tiens. Tu tiens debout, oui. » Il hésita, puis ajouta. « Mais ton corps lâche par morceaux. » Elle le fixa durement. « Mon corps n'a jamais eu le choix. » Il ne répondit pas. Il savait que cette vérité ne pouvait être contredite. Elle avait appris trop tôt à vivre dans un corps qui n'était jamais un refuge. La nuit avançait encore. Les heures passaient sans mesure. Le cow-boy observa le ciel par intermittence, cherchant les signes de l'aube. Mais elle tardait. Trop tard. L'Apache Woman commença à parler à voix basse, comme si les mots sortaient sans son contrôle. Pas des phrases complètes, des fragments, des souvenirs, des noms murmurés, puis étouffés aussitôt. Il comprit qu'elle luttait désormais sur deux fronts, contre la douleur et contre ce glissement intérieur où l'esprit commence à se détacher. Il s'approcha encore, sans la toucher. « Regardez-moi », dit-il calmement. Elle leva les yeux vers lui. Son regard était trouble, mais encore présent. « Ne regarde pas la blessure, murmura-t-elle. Je regarde toi. » Elle resta silencieuse, respirant plus fort. Le contact visuel sembla l'ancrer. Elle inspira profondément, puis lentement. La fièvre recula un instant, comme une vague qui hésite avant de revenir. « Si je tombe, » dit-elle soudain d'une voix basse, « ne les laisse pas me prendre. » Le cow-boy sentit un poids brutal s'abattre sur sa poitrine. « Personne ne te prendra, promets-le. » Il soutint son regard sans hésiter. « Je te le promets. » Cette promesse ne ressemblait à aucune autre. Elle n'était pas héroïque. Elle était simple, brutale, ancrée dans la réalité. Elle hocha la tête, satisfaite, puis ferma les yeux une seconde de trop. Sa tête s'inclina légèrement. Le cow-boy fit un pas en avant. « Eh » murmura-t-il. Elle rouvrit les yeux aussitôt, haletante. « Je ne dors pas. »« Yes, ice. » Le froid devint plus mordant encore. Il posa lentement son manteau sur ses épaules, cette fois sans attendre son refus. Elle ne protesta pas. Elle n'avait plus l'énergie de se battre contre ce geste. Elle l'accepta comme on accepte une arme supplémentaire. Le temps sembla se distendre. La nuit refusa de céder. L'Apache Woman se mit à trembler, plus violemment. La fièvre atteignait son pic. Elle serra les dents jusqu'à sentir le goût du sang. « Reste avec moi », dit le cow-boy, sans autorité, sans peur. Elle hocha la tête. « Je suis là. » Mais ses yeux se fermaient par instants, malgré elle. Chaque fois, elle les rouvrait avec un sursaut. La lutte devenait désespérée. Elle se battait non plus pour avancer, mais pour rester consciente, pour rester elle-même. Puis, soudain, le ciel changea imperceptiblement. Une ligne plus claire apparut à l'horizon. L'aube, lente, fragile. Le cow-boy la vit et sentit un soulagement mêlé d'inquiétude. La lumière n'apporterait pas immédiatement la chaleur, mais elle chasserait les ombres. « Regarde », dit-il doucement. Elle tourna la tête avec difficulté. Ses yeux s'accrochèrent à cette lueur pâle. Un souffle tremblant s'échappa de ses lèvres. « Encore debout », murmura-t-elle. Le jour se leva lentement. Le désert reprit des couleurs ternes. La nuit reculait enfin, mais la bataille n'était pas gagnée. La fièvre la laissait épuisée, vidée. Elle tenta de se lever. Ses jambes fléchirent aussitôt. Cette fois, le cow-boy ne lui demanda pas la permission. Il s'approcha, passa son bras sous le sien, la soutint fermement. Elle se raidit d'abord, puis céda légèrement, pas complètement, juste assez. « Je ne tombe pas », murmura-t-elle. « Non », répondit-il.
Tu t'appuies. Elle inspira profondément, acceptant cette nuance. Elle resta debout, soutenue par lui, par la pierre, par cette volonté farouche qui refusait encore de s'éteindre. Le jour était là, et tant qu'elle était debout pour le voir, elle avait gagné une bataille de plus. Mais au fond d'elle, elle le savait. La prochaine serait la plus difficile. Le jour s'installa sans chaleur, pâle et hésitant, comme s'il n'osait pas encore toucher ce qui restait fragile. La lumière révéla l'état réel de l'Apache Woman. Visage tiré, lèvres sèches, regard encore vif mais cerclé d'ombres profondes. Elle se tenait droite par habitude plus que par force. Le cow-boy resta près d'elle, sans l'enfermer dans son soutien, prêt à se retirer au moindre signe de refus. Ils avaient trouvé un équilibre précaire, fait de gestes mesurés et de silences consentis. Ils quittèrent la cavité à pas lents. Le désert, au matin, semblait plus vaste, plus nu. Les roches projetaient des ombres courtes, sans refuge. La blessure, bandée, tenait encore. Mais la fièvre avait laissé une fatigue lourde, un poids qui tirait vers le bas. L'Apache Woman avançait avec une prudence nouvelle, comme si chaque pas était désormais un calcul. Elle ne cherchait plus à aller vite. Elle cherchait à durer. Le cow-boy observait l'horizon. Il savait qu'ils approchaient d'une zone où la terre s'ouvrait davantage, moins de cachettes, plus de risques. Il connaissait aussi un ancien point d'eau, presque à sec, mais suffisant pour nettoyer et refroidir. Il n'en parla pas encore. Il attendait le moment où l'information deviendrait utile, pas humiliante. Après un long silence, elle parla. Sa voix était plus calme que les jours précédents, presque résignée, mais sans faiblesse. S'ils reviennent aujourd'hui, je ne pourrai pas me cacher comme hier. Il acquiesça. Alors on anticipe. Elle ralentit, puis s'arrêta. Le geste était volontaire, net. Elle posa la main sur la pierre la plus proche, non pour se soutenir, mais pour s'ancrer. Elle le regarda enfin pleinement. Il y avait dans ses yeux une lucidité nue, débarrassée de la colère. « Écoute-moi, dit-elle. Pas pour discuter, pour savoir. » Il hocha la tête, attentif. « S'il nous rattrape, je ne veux pas être un poids. » Elle inspira profondément. « Je ne veux pas que tu t'arrêtes à cause de moi. » Le cow-boy sentit la phrase arriver avant même qu'elle soit prononcée. Il la laissa finir. « Si je dois tomber. » Elle s'interrompit, serra les dents, puis reprit. « Si je dois m'arrêter pour de bon, tu continues. » Il resta silencieux longtemps. Le vent passa, soulevant la poussière autour d'eux. La lumière blanchissait la terre. Il la regarda sans détour, cette fois, et répondit enfin, « Je ne fais pas de promesses que je ne tiendrai pas. » Elle soutint son regard. « Je te demande de me promettre de vivre. » Il sentit la colère monter, lente, contenue, pas contre elle, contre l'idée qu'elle portait depuis trop longtemps, qu'elle devait disparaître pour que les autres avancent. Il respira, se calma. Vivre ne veut pas dire abandonner. Parfois si, répondit-elle doucement. Parfois, vivre, c'est partir. Ils restèrent immobiles, deux vérités face à face. Puis elle détourna le regard, reprit la marche. La discussion n'était pas terminée. Elle venait seulement de commencer. La fatigue revint en vague. Le terrain, moins hostile, n'en restait pas moins exigeant. À chaque pas, la jambe blessée protestait. Elle laissait passer la douleur, comme on laisse passer un orage, sans s'y arrêter. Le cow-boy ajusta son rythme, veillant à rester à portée, à ne pas la pousser au-delà de la limite invisible. Ils atteignirent enfin la zone où la terre se creusait légèrement. Un filet d'eau stagnante brillait faiblement au fond. Pas propre, pas abondante, mais suffisante. Le cow-boy s'agenouilla, filtra l'eau avec un tissu, remplit la gourde. Il la lui tendit. Elle but lentement, puis s'aspergea le visage. La fraîcheur l'aida à reprendre pied. Elle ferma les yeux un instant, puis les rouvrit, plus clairs. « Ça ira mieux pour quelques heures, dit-il. » Elle hocha la tête, assez pour décider. Ils s'assirent à distance, dos à la roche. Elle resta droite, même assise, comme si s'affaisser serait déjà un renoncement. Le cow-boy profita de ce calme fragile pour parler, enfin. « Tu n'es pas un poids. Tu es une décision. » Elle le regarda, intriguée. « Chaque pas que tu fais, tu le choisis, poursuivit-il. Et moi, je choisis de marcher avec toi. » Elle sourit à peine. « Tu parles comme quelqu'un qui n'a pas appris à disparaître. » Il secoua la tête. « J'ai appris à perdre. Ce n'est pas la même chose. » Le silence reprit, mais il était différent, moins tendu, plus vrai. Elle inspira profondément puis dit, presque à regret, « Chez moi, on m'a appris à ne jamais être prise, à ne jamais être vue comme faible. Et à quel prix ?» Elle baissa les yeux. « À celui de la solitude. » Le cow-boy sentit la vérité de ces mots.
Il comprit alors que sa lutte n'était pas seulement contre la douleur ou la peur, c'était contre l'idée qu'elle devait rester seule pour rester libre. Il se leva lentement, on repart avant que la chaleur monte. Elle se leva à son tour. Le mouvement fut plus assuré que le matin. L'eau avait aidé, la volonté aussi. Ils reprirent la route, plus déterminés, mais avec une ombre nouvelle entre eux, la possibilité de la séparation. Plus tard, des traces apparurent à nouveau, plus nettes, plus proches. Le cow-boy les vit le premier. Il leva la main. Elle s'arrêta aussitôt. Le danger revenait, fidèle à sa promesse. Elle le regarda, le visage dur. S'ils me forcent à m'arrêter, il la coupa. Personne ne te force. Elle inspira, puis parla, avec une clarté froide. Alors écoute bien. Si je te dis de partir, tu pars. Pas pour me sauver, pour ne pas leur donner de proie. Il la fixa longuement, puis il répondit, lentement, mesurant chaque mot. Si tu me demandes de partir pour vivre, j'y penserai. Si tu me demandes de partir pour disparaître, je resterai. Elle soutint son regard. Il n'y avait plus de colère, plus de défi, seulement une reconnaissance mutuelle. Ils avaient posé leur vérité. Le désert, indifférent, observait. Ils avancèrent encore. La chaleur montait. Les traces se rapprochaient. L'Apache Woman serra les dents, redressa les épaules. Elle n'avait pas encore dit son dernier mot. Pas tant qu'elle marchait, pas tant qu'elle choisissait. Et au fond de cette marche incertaine, une décision mûrissait. Non pas celle de tomber, mais celle de dire la vérité, entière, quand le moment viendrait. Le soleil était haut quand tout se joua, mais il n'éclairait rien de nouveau. Il révélait seulement ce qui était déjà là. Le désert s'étendait devant eux, vaste, nu, sans refuge immédiat. Les traces étaient désormais claires, trop claires pour être ignorées. L'Apache Woman les vit en même temps que le cow-boy. Elle s'arrêta, inspira profondément, et cette fois, elle ne serra pas les dents par réflexe, elle les desserra, comme si quelque chose venait enfin de se décider en elle. La douleur était toujours là, profonde, brûlante, mêlée à une fatigue qui ne mentait plus. La fièvre n'avait pas disparu, elle avait seulement appris à attendre. Chaque pas devenait un effort conscient, presque cérémoniel, mais son regard, lui, était clair. Plus clair qu'il ne l'avait été depuis le début de cette marche. Ils sont proches, dit-elle simplement. Le cow-boy hocha la tête. Il avait déjà évalué le terrain. Trop ouvert pour une fuite longue, trop accidenté pour un combat frontal. Il n'y avait pas de victoire possible ici, seulement des choix. Ils avancèrent encore quelques mètres jusqu'à un repli naturel du sol, une cassure peu profonde dans la roche. Pas un abri, mais une pause possible. Elle s'arrêta là, posa la main contre la pierre, puis retira lentement sa main de sa cuisse blessée. Le sang ne coulait plus, mais la chair était enflammée. Elle le sentait dans chaque battement de son cœur. Elle se tourna vers lui. Cette fois, sans détourner les yeux. « Tu peux regarder maintenant », dit-elle. Le cow-boy fut surpris par la douceur de sa voix. Il la regarda vraiment. Il vit la fatigue, la fièvre, la blessure. Mais il vit surtout autre chose. Une femme qui n'avait pas été brisée par la douleur. Une femme qui avait tenu debout contre tout ce qui cherchait à la plier. « Tu n'as rien perdu », dit-il doucement. Elle esquissa un sourire, bref, fatigué, mais sincère. « Si. J'ai perdu le droit de prétendre que je peux tout porter seul. » Le silence s'installa. Pas un silence tendu, un silence honnête. Au loin, un mouvement, des silhouettes, encore floues, mais réelles. Elle inspira profondément. « Écoute-moi jusqu'au bout. » Sa voix ne tremblait pas. « Je ne veux pas tomber devant eux. Pas comme ils l'espèrent. »« Tu ne tomberas pas, » répondit-il aussitôt. Elle secoua lentement la tête. « Pas comme ils l'espèrent, » répéta-t-elle. « Mais mon corps, » elle posa la main sur sa poitrine. Il a atteint sa limite. Le cow-boy sentit la vérité de ses mots. Il ne chercha pas à la nier. « Alors dis-moi ce que tu veux. » Elle regarda l'horizon. Puis lui. « Je veux rester debout jusqu'au dernier pas. Après, je veux choisir. » Les silhouettes se rapprochaient. Le temps se resserrait. Elle se redressa autant qu'elle le put, rassemblant ce qui lui restait de force. Elle avança de quelques pas, lentement, volontairement, sortant de la zone d'ombre. Le cow-boy resta à ses côtés, sans la devancer. Les hommes s'arrêtèrent à distance. Ils observaient, attendaient, comme des charognards patients. L'un d'eux avança d'un pas. L'Apache Woman ne recula pas. Elle leva le menton, soutenant le regard. Elle ne montra ni peur, ni supplique, seulement une présence intacte. La douleur la frappa de plein fouet. Un vertige violent la traversa. Cette fois, elle ne put le cacher.
Ses genoux fléchirent légèrement. Le cow-boy fit un pas vers elle, prêt à la soutenir. Elle posa sa main sur son bras. Pas pour l'arrêter, pour s'ancrer. Juste une seconde, murmura-t-elle. Elle inspira, expira, redressa les épaules. Elle ne tomba pas, mais elle comprit. Le combat contre son corps était terminé, pas celui contre le monde. Elle se tourna vers le cow-boy, ses yeux brûlants de vérité. Maintenant, il comprit. Sans mots, il se plaça légèrement devant elle, pas pour la cacher, mais pour se tenir avec elle. Les hommes hésitaient. Cette hésitation était une ouverture. Elle parla alors, d'une voix forte, malgré la fatigue. Pas pour supplier, pour affirmer, pour dire ce qu'elle avait refusé de dire jusque-là. Je ne suis pas votre proie, je ne suis pas votre victoire. Les mots n'étaient pas magiques, mais ils étaient clairs. Les hommes échangèrent des regards. Ils n'avaient pas prévu cela. Ils avaient attendu une chute, une faiblesse. Ils trouvaient une résistance. Le cow-boy sentit sa prise se resserrer légèrement sur son bras. Elle s'appuyait encore, pas pour tenir debout éternellement, pour finir debout. Les hommes reculèrent d'un pas, puis un autre. Le désert, indifférent, avala leur hésitation. Ils n'avaient pas gagné. Et dans ces terres, ne pas gagner était souvent suffisant pour partir. Quand ils disparurent enfin, l'Apache Woman laissa échapper un long souffle. Ses jambes tremblèrent plus fort. Cette fois, elle ne résista pas. Elle s'assit lentement contre la roche. Pas une chute, un choix. Le cow-boy s'agenouilla devant elle. « Tu as tenu. » Elle hocha la tête, les yeux brillants de fièvre et de lucidité. « J'ai choisi. » Elle leva les yeux vers le ciel, puis vers lui. « Je ne tomberai plus pour eux. Mais je peux. » Elle chercha ses mots. « Me reposer. Maintenant. » Il sourit doucement. Oui, il resta avec elle, le temps qu'il fallut. Quand elle ferma les yeux, ce n'était plus une fuite, c'était un abandon contrôlé. Elle respirait calmement, vivante, libre. Plus tard, quand elle se redressa à nouveau, soutenue mais consciente, elle regarda une dernière fois le désert. « Tu vois, dit-elle doucement, tomber n'est pas toujours perdre. » Le cow-boy hocha la tête. Il comprenait enfin. Elle ne refusait pas la chute, elle refusait ce qu'elle signifiait aux yeux des autres. Et dans ce désert sans mémoire, une femme avait refusé de tomber comme on l'attendait. Elle avait tenu, elle avait choisi, et c'était suffisant pour que son histoire ne soit pas celle d'une victime, mais celle d'une dignité restée debout jusqu'au bout.